Welcome to a Ronnie Richardson and Music and Movie Now production. Nos ta on, nos t'ei, nos t'ei, Tribuna Popular, bibu, manera bo kustumbrá, Shannon Tur, bon dia. Bon, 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 bon fin di siman. Bon, bon, bon. Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei, otro banda bon, bon, bon. Carnaval a bira bon. Bam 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 Mira pa nos ban. Tu bida tristesa pa nos por pasa bon Amor Sali riba kaya contento y bisa pa pa Alison! Bon Etienne. Bon no? Bo sorprende mi homi. Ya ya la casi todo, no? Quién la come, quién la come ya no ya casi todo. Over de barriera. Sí, nos te, nos te. Un bon dia, un bon dia pa tur nos oyentenan. Contento manera semper di ta djasabra y djasabra hunto cu boso tur cu pa duna tur tur e informacion nos tin. Nos manera semper ta trece purba trece tur dia di nobo un programa balansa caminda nos a scucha tur partido y na final di dia nos ta duna nos opinion riba esaki. Caminda mester y no sin mas un opinion desbalansa y descabellá. Así si no ta contribuí cu nada. Oye mas, saludo pa tur tur nos oyentenan, tur esnan cu a traha overtime awe, na tur nos casnan comercial tambe awe djasabra, sigur e hardwarenan, saludo nos amigonan di Gomez tambe hardware cu awe ta abri pa yuda tur e hendenan tambe cu nan dak A bula bai ayera tambe ta un kos ku. Te tene mi kurason pa un Korekto bro. tan kategoria unu. Si un bia mas Mitad, mitad. un bia mas ke demostrá ku nos no ta komo bisa nos no ta komo bisa nos ta resistente kontra un bientu pasobra mirando echo ku e bientu tin ayera A causa pas desaster, mi mira hopi daknan foral den área di banda abou a bola bai y mi no sa ke taphounan ta bai yuda teniendo en cuenta cu e awaceru a sigui cay y ta bai sigui cay por lo pronto. Dus forsa na nos hendenan cu a sufri nan daño y ban spera cu brandweer lo por sigui yuda loke nan bin hasta haci guera caba. Pasobra ta kontra naturalesa, bo no por hasi masha kos. Bo no bringa si. Awe nos ta bai tin un programa kargá manera kustumber, manera pa kustumbrá di nos, un balansa di manera Alison a bisa, di tur dos banda kaminda ku nos ta trese semper ku bo manda pa mas ku ta na final òf na kuminsamentu trese e punto di bista di e otro banda pa bo por haña e balansa pa al final bo mes por Disidí ki bo ta pensa. Nos ta pone tambe riba agenda pa esnan ku ta den agenda por a ripará ku nos ta puntra ki ta bai pasa ku e puntonan habrí pa 2019. Ainda tin yen ku habrí. Nos a skucha ayera anochi entre otro nos amigu Payo Schoop, Partido man hopi kouteloso. Kas kas bo pensa ku bo ta un dòkter ta papiando no? Un dòkter ku tantu koutel asina. Hopi kouteloso. Si e ta spera ku lo bin resultado den e asuntu di señor Steven Martina pasobra ku e pober ta sufriendo nan no sa ainda ki ta bai pasa. E ke sa presis kiko ta e punto di ku oh oh. No ta esun bo a bisa ku tin un Martina ta bai pasa anto e mester bira minister. Bo a kambia. Bon por ta por ta e tambe gusta e funshon den parlamento ke men ke men Steven bin awe tin ku sakrifika e mensahe duidelijk na nomber di señor Martina mi minta mi amigo Dòkter Paishoop Bo por keda trankilo no. So Shermon, Shermon a puntra manera un tres Kiko ta bai pasa ku Giselle na Cuello? Bo ta bai pone Steve na su lugar? Papia. Kiko ta bai pasa ku Shermon? Por ta, por ta señor Schoop no conoce historia, pero mi ke spiertele si e punto esnan mas bieu cu ami, dus esnan mas prome cu mi no conoce historia ey, of e puntra Mariel Bele Peters kico ta e consecuencianan cu por pasa. Nos ta nunca di nacht van Sentje. Nochi di Sentje. Nochi di Sentje. Dus nan bay bek di historia papia cu esnan mas grandi di nos edad aki, di mi cu Charles su edad aki, cu nos por yega na conclui bo mishi cu Giselle. Na e momentonan aki ta un neshi marimbomba bas pishi kuné ku ta sali piká bo rònt bo kurpa. Bo ta bai haña bo ku hopi problema pasobra amigu i enemigunan mester ka rekonosé e shon su kabes por ta ta kon loke di ke, kisas por ta ta kon spontan di ke, echo ta ke la drenta pone bra. Paso den politica ta accion, hende tin papia di bo, hende tin cu si no e no sa cu bo tey no shon, no e ta vota pa bo. E ta mustra cu e ta bale la pena cu e ta Anto minister mi no sa ora ey, Cassier. mi no sa ora ey cuminsa fin den partido mes, mi no sa den partido mes como si bende e hecho ey cu si cu nos bende Giselle. Bo mester bo splica publicamente na mi for na bo audiencia, na bo fanaticonan tur dicon lo bo tin cu saca un delantero cu tin gana gol fo'i wega. Corecto. Anto mi ta kere ta tin un mal calculacion den baloracion den partido cu a kere Cu nan lo a pone e señor aki. Bo sa manera muchanan di di mi peso aki cu falta un adorno ta completa pone den right field? Anto nan a corecto. Nan a equivoca nan mes kere cu ta un simpel right field nan a pone anto ora es Larry yega ora ten mi ta softball cu den Santa Maria ora Son Sofia yega mi tin cu mi tin cu baha veld esaki si no ta bay ta e caso pasobra pasobra e right field aki e right field aki Giselle me cuelga e right field aki a resulta den un Mookie Betts. Anto bo sa ken Mookie Betts? Ta e right fielder di Boston cu ayer a haña 27 miyon pa un temporada. Pa bo pa bo compara y ilustra e calidad cu el demostra. Wala wala pasobra si bo tin mai bis'é baha ta bisa bo no mi no baha. Bo e no por si otro. Conociendo su caracter le haci el por tal le por strebel pa riba tras, pero no por haci otro sobra e ta pasa berguensa pasobra un minister articulo 43 29 di nos staatsregeling ta bisa bo bon cla e minister cu no tin e minister cu no tin sosten di un mayoria no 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 scucha bon e minister cu no tin sosten di un mayoria den parlamento No por haci otro di bay cas. Artículo 329. Pero di mes. No, pero du, mi ruman. Mi ruman, si un un pa man bisa mañan Dios ke, nan no ta sostene señor McWilliam y no por haci nada otro di bay cas. E ni bay ni Staten. Pero comprende, Payo Schoop no ta bay vota pe ba. Esaki ta gobierno. Schoop mester bisa bo cu e. Partido man ta informa. Partido par e ta bisa e deze nos no sostene señor Mercurio mas. Klaar, a kaba. Otro tin partido un tin un tin eleccion. Ora di votamento Pius Hope, scucha bon no, ora di votamento Pius Hope lo bay bisa tegen. Pero pero e no influencia nada pasobra e bo tin 12 miembro. Real Black tegen. Sigui. Sí, keremi. No, no, el bira un partido, un problema interno di e partido. Correcto. Entonces, ta p'esei Abo como, abo como, abo como otro parte den coalicion, no por haci otro. Den sentido cu nos tin un acuerdo firma entre partidonan. Si un partido bin acerca mi, loke pasa? Nos mama ke men, mama ke men na dos ocasion, mama ke men na dos ocasion tanto señora Francisca, mi ta corda, ta corda tanto tabata ta minister, a bisa señora bo mester bay. No, el a sinta tuma e mocion, e mocion di desconfiansa. Abo como oposicion di bira lanta bay mes, pero lo ke vota pa un problema, so bo tin problema cu Balborda, mesun cos, Balborda keda sinta tambe. Davelaar bisa bon cla, na dos partidonan, ta kor bon cla, Davelaar bini mi kamer, e di Aldo San Manuel, mi ta informa bo ora ki oficialmente como secretario general di partido pais, Cu bay deze nos ta sostene señor Balborda mas. Mi pone ok mi tuma nota djesi. Mesun cos ta e caso Max Sanchez ta subi na mi camber dies ora mainta nan ta tin reunion cu Ashes mi ke sa cinco pa dies na su camber e di cu mi sigui mi kere informa bo Alison cu nos bay deze nos ta sostene señor Ashes mas. Ora mi a bel Ashes. Pa mi dies desia forsa i na kiko yega na gobernador kaba. Dus e resto di funciona. Segun mi no ta bega dje lebe pasobra si nos scucha loke Janus Hope aki na nos programa a menciona ta cu el a bisa cu Steven Martina ta kenmerk si kanan como sospechoso dus consecuentemente el Jean Revenant a yega di bisa den nos programa tambe cu mesun palabra. No, mi ta kere mi ta kere si Tian sorry mi ta kere si cu Tian e mensahe. Mester yega bon kla, si por tin un manda e momentonan aki, pasobra ta imposibel. Imposibel. Ami por ta lidera un partido, anto mi no por kohe telefòn i yama señora Rhuggenaath. Bis'e mi kos mi tin ku kontestá awe. Ta imposibel. Despues ora fi seis di novèmber ba 2019 ba anunsiá un hende ku a pasa screening, hasi tur e kos den kaba, anto ainda e formador den e kas ku señor minister presidente no por traha for. Anto dos kos tin, sea mi ta apseptá, mi ta mi ta lèg mi mes bañera, òf no tin gobièrnu. Ta ta dos kos, no tin un den politika no nos a tin biramente di hopi. Ta asina ku ta funshoná, no tin otro regla, reglanan ku nos a skibí, pero ku tur e ta respetá nan. Mas koe. Ta sèks ku politik ta Un manera ta Nan ta cambia nunca. Nan ta cambia nunca. Nan ta cambia nunca. Anto esaki ta poko. Tin cuestion politica nobo, cu kico, no cu kies. Ma nombra un hende, bo ta respeta mi hende. Mescos mi tambe ta respeta di bo. Mi ta bay cuestiona e ministro cu bo bin cune. Pasobra cu bo no ta hacié, es ta bo cuestiona di mi. Si seis november bo a bisa bo mi ta nombra e persona aki, bo mester dami dos siman e ta ok. Si no ta ok, nada, como homber. Esaki sòri nos por trag'é, no tin gobièrnu, kla. Ban, ban, ban gobernador. Tene ki otro kos mas den por ku ainda falta pa bini un issue riba dje. Seishen kilo ainda nos no tene. Nos a sigui, ke pasa? Seishen kilo a bai, e minister gewoon no tin kunes, e minister no tin bergwensa, e minister no tin heful, e minister no tin mi sa kiko mas. Seishin kilo den warda di polis ainda brother bo no por bin bisa mi ta kiko ta pasando. Gijsbertha tambe. El a traha un el a traha un rapport. Si pero rapport ta e parti administrativo. Correcto. E parti strafrechtelijk ken a mishi kiko y mi kisa. E ta bezig ainda toch e e investigacion ta bezig. Ami ta duna minister 5000 euro si e los e op. Bo ami sa kiko no pasa. Zo'n presión sa ku no pasa. Mi ta kuminsá kere bo berdad kiko no a pasa, ta gewoon un hende hasi un joke falso. Hermano, ami no ta kulpa e minister. Nos tin reglanan den e pais aki ku ta bisa bon kla. E reglanan no skibí ta ku nos tin basa mes riba karakter, prinsipio enzovoorts di esun responsabel den e kaso aki. Pero tin un tin un pais ku ta konsistí di 21 parlamentario, si e 21 parlamentarionan ei òf koalishon Den e kaso aki a disidí ku nan ta sostené e minister apesar ku no a saka su konklushon o no hasi e preguntanan òf el a keda sin kontestá. Es mas, señor Calmes mi ta kòrda e ta skucha na radio hoyer ora tende minister ta kontestá su preguntanan. Hamas i nunka e kos por sosodé, minister bisa e no ta kontestá preguntanan di un parlamentario. E kos aki mi ta kulpa Calmes. Esun ta ta voorzitter. Ami Alison Neil Troy no pa broma. Mi ta ta voorzitter. E voorzitter ami mes ta bis'é. Mi kla mi colega mi bis'é. Mi mes bis'é minister. Señor minister, bo ta aki nan no pasobra pueblo ta exigi di bo pa bo ta aki nan y responde e preguntanan ke ke tende. E mandata e parlamentario no ta haci pregunta no p'e na nomber di pueblo y bo ta contest'é. Bo ta contest'é pasobra bo no por bisa e coy den parlamento. No. Ta loko bo ta? Pasobra nan sa ku ta un sèt i. No ta bai pa un sèt, ta bai pa e bo mester tin rèspèt pa e órgano. Komo bo tin rèspèt pa nan? No, mi ta bisa bo tin ku rèspèt semper si Nan bisa bo ta kuater hende tin den nan. Ta pasobra Charles Cooper ta sinta awe dilanti aki. Nos a menshon'é kaba. Charles Cooper, Menk Royer, kama Dòkter Moses. Ta tin mas ku por a pasa. Por de rest den parlamento mi no mira niun No yo yo su venga mi mira niun ku ta lanta anto para kal bon lanta anto para p'e kos no Charles Cooper bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia, bon dia boso andame y un placer pa ta den boso programa Tribuna Popular. Hopi aña no? No, no hopi aña no. Ta un par di tempo sa mi ta tei. No, un par di luna, por ta tres, tres luna ne. No, yo, ta. E tempo te balie? Hopi lie. Ai pasa mo mi mes ki. Si, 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 ma bin. Si? Si, no. Kor over di ki tema, pero ai pasa no sa tei den mi ta kere numa den e ultimo kwartal no sa tei. No, absoluut ku no. Sigur ku no. Nos tin tur no ta. Abo no ta. Cheke, cheke, cheke. Ta cheke abo. Ta laga mi ta nos tin. Ta bisa bo un beki e topico tambe cu nos a papia. Awe nos a papia over di. Si cu mi ta over di Marilyn Akalawali screening. No, no, cu screening, nos a papia over di screening. Si, nos a papia si over di. Cu por cierto tambe nos a papia over di esta. Tamba keda li, tamba keda ko. Tamba ai tamba brik cu bo sa no por. Boso no por bin kla, el a mustra boso ku se doi bai na boso ta schoppen jak om skop ku boso mona pa bai ele. E teke tu bai. El a pasa. Bueno, bo bisa ku bisa ku nada ainda, so no hay reunion tampoco no. No. Ma wak ku nos amigo tei bek pa bon bini, pero se tio Juni Mellison e tei bek trobe. Mi no sa ku ta bai yama un reunion di time aki pasobra e ta mai un karta di reprimandum. Seka seka Alcalá ora ei, bo ta bisa ku un la hinka den su kabes di yama un reunion públiko sin sin inform'é. Wak kon leu ku un falta di rèspèt pa un parlamento, na ki nivel bo parlamento yega ku un minister ku abo ta supos, manera Charles ta bisa, bo shèf, bo tin kontrol'é. E ta manda bisa bo komo hinka den bo kabes di yama reunion sin informé. Ai tata Dios spar nos. Pero ya nos mester laga tur kos bai. Ami ta yanda masha bon. Si bo ta kria yu hombres kòp, e ta lanta kontra bo. Claro. Anto bo no tin nada di bis'é. Nada di bis'é. Te ta manda riba bo. Awor ku nos tin clash, nos ta bende nos refineria pa un dòler, un dòler, mi nènte bisa na bon papiamentu, anto nos ke kobra nan erfpacht di sinku miyon tur aña, sesenta aña largu, anto ku esei nos ta kere ku e ta un bon deal. Ki bo pensamentu ta? Bon, wak, danki pa invitashon. Na mi bisa asina aki, awor aki mi ta spera ku, laga nos bisa, mi mes ta, mi mes ta, mi ta bisa e invitashon aki, mi ta konsider'é komo un invitashon no polítiko. Mi ta un profeshonal riba e tereno aki, mi no ta bai broma manera señora Bor ta broma, pero m'a studia ku plaka di e komunidat aki, anto no. Dos aña ni tres aña, hopi aña m'a studia. Total nuebe aña m'a studia tur locual cu tin de ber cu petroli. Petroleum technology, chemische technologie, ta den bo tempo tambe y te amo mesa cuanto nos tabata dal un cerveza can riba heuvel anto papia over politica cu Menky Royer, Steven Martina, Blanche, tur e gainan ey, ok? Bo ta bai dja na Hulanda? Claro. Ta posibel lo nuebe aña no. Si bo no ta bai dja cinco aña bo ta kla kaba. No, no, no. Mi, mi, mi ta seis aña na Hulanda, anto tres na Venezuela. Tres aña na Venezuela, seis na Hulanda. E mi master mas na, na Venezuela, na Universidad di Zulia. Mi, e, caminda tin petrolio. Mi sini aki. En todo caso, For di e bril ei mi ke pa mi inta entrevista komprondé ku komo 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 un profeshonal riba e tereno aki mi no por traga lokual ku e hendenan aki a negoshá. Segun ami e kos aki no ta ni negoshá, e kos aki ta imponé djariba, anto djariba mi ke men di Hulanda CQ Merka, anto mi no por yega na ningun otro konklushon pasobra Pa bo por di di tur manera ora mi mira e deal aki di di m'a part por parti den tres pida anto por ta esei nos ta bai dor di dje tres pidanan e no ta klòp e no ta e no ta kuadra di ningun forma. Nan nos kohe e tres pidanan den e lokual ku bo a bisa ei un dòler pa refineria i Bullenbaai. Si mi mir'é. Mi ta mi ta pone esei esei no por ta posibel. Si mi mir'é for di bril di seguro, aseguro, ok, aseguro di plantanan di di refineria. Refineria Isla PDVSA ta sigurá tur su plantanan na mundu huntu. Dikon? Paso bo ta bo ta beden, bo ta eksigí un miñó Deal ke meni un mihó prima pa bo paga bo segurnan. Bo sa komprendé mi? Ke meni ta p'esei e e ok. Refineria Isla so p'e parti di Refineria Isla ta paga dies miyon dòler pa aña pa e parti den PDVSA. Kòrda bon, dies miyon dòler pa sigurá. E ora ei si bo kue kiko e plantanan ta bal, bo ta yega riba un biyon dòler. Pa bo por sigurá e ora den e konglomerate di PDVSA e plantanan na Kòrsou i Bullenbaai. Bo ta komprendé mi? Ke men di kon PMO, RDK i gobièrnu ta bin bisa ami den parlamento ku IHS a kalkulá sero dòler pa refineria i sero dòler pa cru. Ami lo a bandoná nan mes ora i bai. na un otro. A ménos ku, anto esei mi ta kere den ku IHS Markit, ku ta esun ku a yuda nan den e parti ei, ta parti di henter e konspirashon pa kita propiedat di pueblo. Esei tambe mi ta kere den. Paso mesun IHS Markit ku na 2015, anto mi tin e rapòrtnan huntu ku mi akinan, na 2015 e mesun IHS Markit ta bisa ku Bullenbaai ta bal entre 555 miyon dòler i e por yega te na 1.1 biyon dòler, den range ei e ta bal. Bo ta mira ku den kuater aña ku e por a kambia E nunca nan bida. Den kuater aña e no por ba asina ei. El a kima por ta? Lo ta, lo ta, pero nos nos no sa, nos no sa ke el a kima. Mesun kos refineria, IHS Markit na 2015, mi tin rapòrt akinan, mi kisa manda nan, m'a manda nan pa bo, m'a manda nan pa bo tambe, no? Bo sa nan. Ke meni, IHS Markit ta bisa refineria ta bal shen, doshen i piko te hasta treshen i piko miyon dòler. Mesun kos cru, einan en bèrdat nan ta bisa e tempu ta 68 miyon dòler. Cru ta un problema sigur, bottleneck, i serio, ok. Awor, total na 2015 e tres entidatnan di pueblo ei ta bal 1.4 biyon dòler, 1400 miyon dòler. Kon bo ke bin bisa ami despues di kuater añ nan dos di nan su balor ta nul, anto esun ku tabata ta entre sinku shen i piko pa un biyon, 1.1 biyon, bo ta bin bisa mi ku e ta bal solamente 203 òf 212 òf 202 miyon dòler. E no ta klòp. Mesun kos mi ta kue awor di un otro un forma. PDVSA verídiko a hinka den último sinku añanan doshen miyon dòler di mantenshon na Bullenbaai. Ke men Bullenbaai ta up and top pa ranka sali fo'i un di yanüari bou di nos mando kuminsá gana semper pais aki. Mi ke pa boso a komprendé kos bon. Bullenbaai no tin mester di ningun, mi no bisa ningun onderhoud, pero Onderhoudnan marginal pa bo ranke sali. Paso den e ultimo dos añanan PDVSA hinka mas ku doshen miyon dòler eidennan. E ora ei kon bo ke bin bisa mi, mi tin ka doshen miyon dòler eiden, anto e kos ta bal ménos. No, lokual ku nan a hasi, nan a, mi sa kiko nan a hasi. E business case pa akomodá clash, bo mester por but'é di tal forma ku e ora ei E ta e ta pas den lokual ku e gobièrnu ke òf lokual ku PMO ke òf lokual ku RDKCQ nan tres ke. Esei sí mi ta kere lokual ku nan a usa òf mal usa IHS Markit anto nan a pèrmití nan wòrdu mal usa dje forma pa bini ku kuné. Dus mi ke mi ke pa e pueblo ku ta skucha nos pa nan komprondé ku e asuntu di un dòler ei E no por pasa traga den e pueblo aki di e forma ei. Awor cuantu si e refineria por produci? No kere Charles Cooper awe. Bo sa mes por Google, bay subi Google riba Standard and Poor, anto bo ta Google Standard and Poor refinery, US refinery margin. Gewoon Google esey, US refinery margin. Bo ta hay un tabla, un tab, un tabel, caminda bo ta mira. For di esun di mas malu, e refineria ku ta operá mas malu di Merka, te esun di mas bon, kiko ta nan refinery margin, gross refinery margin, RGM, no, GRM, gross refinery margin. O no kere ami, Standard and Poor. Si bo ke bai riba Standard and Poor, bo por subi riba Bloomberg. Si bo no ke bai riba Bloomberg, bo por subi riba kualke otro un site ku ta atendé ku refinery margin. Anto si bo kue esun di komo ta komo na US, pasobra pa nos por kompará apel ku apel. Ora i ora bo bai wak esun di mas malu, mi tene akinan na mi na mi kue mi dilanti aki, bo ta mira Standard and Poor, mi ta kere mi tin un kopia, pero mi tin ku Por ta, bo sa aña kaba, pero mi, mi, mi ta mustra bo pa bo bai kuné, pa bo lesa huntu ku mi. Anto e ora ei bo ta mira esun di SP, Standard and Poor Global Oil. Esun di mas malu, esun di mas malu tin un, un keme di ocho, ocho dòler. Bo ta mira e? E korana ei, e promé kolòm. Saka ta music kinan. E promé kolòm, esun aki. Esun di mas malu tin. Ocho. Ban bisa ocho dòler. Esun di mas malu na Merka. E refineria di mas malu na Merka ta ocho dòler di refinery margin. Esun di mas mihó bo ta mira ta diesnuebe dòler. Ok? Si bo bòlta e blachi, bon ku e standardnan pur, bo kue, por ehèmpel, bo kue, ai wak akinan, bo ta kue. Esun te ariba, e tabel te ariba aki, ate aki, esun e un te ariba. Bo ta koe wak e 8%, 8%, 9% di profit, ok? Ok. Profit, profit. Ke meni bo ta mira ke ta ban di 10% ultimo añanan. Ok. E profit di refinerianan. Ok. Awor, Mi ta kue tambe clash mes. Mi ta kue clash su cifrasnan. No, laga nos, laga nos calcula prome basa riba, bo nos a bisa e refineria di mas malo di Merca ta ocho dollar, refinery margin, esun di mas miyo ta diesnuebe. Nos no ta kue ni diesnuebe ni ocho. Nos ta bisa e refineria di Corsou ta mas malo ke esun di mas malo di Merca. Bo ta comprende unda mi ta? Ke meni nos ta bay kue. E refineria di Kòrsou ta mas malu ku esun di mas malu na Merka. Nos por kue ni ocho. Nos ta kue sinku so. Sinku dòler pa kada barí. Pa nos kalkulá e omzet, e gross refinery margin, ta pa bo kalkulá bo omzet. Ora e kue un calculator, esunnan ku ta na kas ei, sinku dòler. Mi ta kue ocho. Mi ta kue e ta mas malu, sinku dòler so. Sinku mal 200.000 barí pa dia. Mal 365 dia pa aña. Kuantu bo omzet di nos refineria mester ta minimo? Konte, e ta sali treshent i piko miyon dòler, dòler. T'esei nos refineria ta bal. Awor kiko e, ami, mi sa, te ora mi ta gusta, mi no por yama nan otro. Kiko e bobonan ku a kai den trampa di PDVSA i Shell promé ku PDVSA ta? Nan no ta komprondé e business aki. Anto t'esei nan ta kai den trampa den aki. Nan ta komprondé. Pasobra nan ora ku, dikon mi ta bisa nan nan ta komprondé? Pasobra ora señora Bor den parlamento a bin bisa, sí, nos refineria tin un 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 refinery margin di sero punto sinku, anto tin biaha ta negativo. Bo sa tende esei? Si no bai wak e. Ora bo papia koi ku mi, ta nifiká ku je hebt geen kaas van gegeten. Pasobra bo ta bai trae PDVSA. Dikon un multinational ta pone su refinery margin abou asina aki? Ta pa e no haña bondnan riba su garganta ku ta bay pidi. Ora bo sa ku ta kuantu sèn realmente ta gana den e business ei, ta nifiká ku bo mi tin ku haña dertien ku veertien de maand, anto ku bo ta manera extra vakantie toelage, a mi sa kiko mas nan ta bay negoshá. Ora ei, ken bo ta habri hende su wowo ku nan no ke. Purposely. PDVSA, Shell, tur multinational ta mantené e kosnan aki abou. Pero na Merka si, bo a mira ei, nan no por mantené e kosnan ei abou. Ta kinan nan por bes e kosnan ei. Anto nos a kai den e trampa ei di sero punto sinku ku negatif di refinery margin. E no ta asina ei. E no ta asina ei. Awor, e ora ei, ora bo mira e ora ei ku nos ta gana, nos nos por gana ku nos refineria, nos mes oper'é 365 miyon. Na omzet, ke dòler na omzet, kon por ta bo ta bay bo ta bay regalá bo refineria pa un dòler? Bo no por ta yu Kòrsou, bo no por ta yu Kòrsou si bo ta hasi e kos ei. Bo ta komprendé mi? Ke men di esei ta mirá fi punto di bista. Awor ban ku e clash pa hende por komprendé. M'a manda pa bosnan, na mi mustra e pueblo tambe, paso Ki a kai den mi brievenbus? A kai den mi brievenbus jaarrekening di clash di aña 2018. Bosan tine. Wak pagina nuebe di e che. Pagina nuebe tin esaki. Bo san a mir'é, toch? Sí. Mi ta mustra, e ta riba mi Facebook, bo san a mir'é. Anto. No, no oyentenan bo wak e. Sí, sí, pero. Bo ta mira aki na, e ta riba mi Facebook, e ta riba mi, m'a post e kaba riba mi Facebook. Ah, ok. Ke men, ora bo mira, 185 miyon euro na gross refinery margin clash hasi ku un ku un refineria na Alemania ke tin, uniko ke tin, ku tin 90.000 barí pa dia. Nos refineria ta tres be mas grandi ke esun di Clash, pero nos no ta oper'é na tres be mas grandi ke esun di Clash, ok? Nos ke men tres be 90 ta 27, ke men 270 mil barí pa dia, pero nos nos refineria ta 320 mil barí. Shen, ultimo dies aña nan lo operá shen 85, nove, shen 90, ban bisa 200, pa nos un kálkulo fásil. E ora ei ban bisa ku e ta dòbel di esun di Clash. Te men di, nos ta oper'é na dòbel esun di Clash. Nos ta oper'é na doshen. Clash Awor ku Clash ta bisa bo den su financial and operating highlight ku tende mi omzet di un refineria chikitu na Alemania ta 185 miyon euro, mi ta dòbel eso, mi ta dòbel eso, ta 370 miyon euro. 370 miyon euro por lo menos nos refineria por traha komo omzet. Ke meni mi ta bezig ta demostrando aki, no komo politiko, no, gewoon komo un profeshonal riba e tereno aki, ta un abuso kontra dje pueblo aki si bo kue su propiedat ku ta su refineria i su Bullenbaai, su Bullenbaai meki, pa bo kue entreg'é dje forma aki pa un dòler na Clash, pa Clash bai ponel riba su balans, pa Clash drecha su balans, pa e ora Clash bai hasi negoshi no solamente na Kòrsou ku nos propiedat, solamente den mundu. Ken bo ta duna Clash un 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 voordeel den esaki. Ken mi ta demostrá Ku na Merka su refinerianan ku nos ta mas malo ku esun di Merka, sinku dòler so, e ta sali treshen i piko, mi ta mi ta demostr'é ku Clash su sifrasnan, no ku mi, di Clash sifrasnan, nos por nos ta dòbel esun di Clash, e no ta bai, e no e no por fit den kabes di un profeshonal, i ta p'esei mi ta sali pa mi pueblo den sentido aki. Esei ta Mi ta spera ku mi a demostrá ku e no ta bon i lokual ku negoshá. Anto e hende ta papia ku e negoshá. Sorry ku mi tin ku bisa. E lista di hendenan den PMO ku mi a mira ei, no. Ami, sorry. Negotiation skills por ta technical skills, mi por respetá nan. Ok? Pero negotiating skills, niun no tine. Ni señora Bolo ku ta kana pretendé ku e ta bon. Inversionista ku kiko e ta saki e ta esaya, pero ora mi wak Abna ku ta bini ya pa algun aña ku ke ta bin kuné ku un dekkingskracht een procent min ke men menos ku un procent anto e ta bisa mi hopi di ta kon Abna ta funshoná paso dekkingskracht di penshun fondsen ta riba 4% abo sa e koe ta bo filter ta. Abo ta riba shen piko si. Ablief? E dekkingsgraad ta riba shen piko. No, riba shen un. E ta shen un. No, no, no. Ame ka ben ye, ame ka ben ye, ain pas, ke me ora, bo mira un poko di entrega e financial uh, jaarrekening, seka señor Kenneth Werner. Ke me, mi, mi ta bisa bo, dekkingsgraad di Abna ta 101%. E mester ta 104% por lo menos, garantisa. Minimo 104. Anto esun di Boneiru tabata e aña ke pasa, ke no 2019, 2018, e tabata ta 7%, ke men di 107%. Esei ta, ori, si bo ta bon inversionista, Ki mishi bo ta inverti den Girobank? Ku tur ku tur e desastre den Girobank. Ke men di, sorry hoor, ami no bin e konai pasobra ora mi ta bai druip bo riba ora bo ta bin ku bo ke bai preis bo mes, mi ta druip bo riba esei. Pero ok. Ke men di negotiation skills, anto kiko a ora mi a tende señor Van Raak ayera den un entrevista ku un kolega di bosan di media ku ta señora Mavis Albertina, Anto ri m'a comprende inter e picture ta kico a pasa. Pasobra ora Van Raak ta bisa no, wij waren bij betrokken, technische bijstand. Ah, ok. Hulanda. Ke mei awor mi sa cu Hulanda tabata ta technische bijstand pa den e negociacion aki. Ami no tabata sa esey. Por ta E e na bis'é, pero por ta el a pasa mi voorbij. Mi no mi no tabata sa. Pero ora mi tende esaki, mi sa, ah, oké, e ora ei ta djariba mes e kos aki a bin. Definitivamente ta imponé dor di dor di Hulanda via di. Sòru pa Chinees renta. Via, sí, via di nan technische bijstand. Anto, kòrda bon, ora bo kambia na 27 di febrüari, mi to mi tin e mi tin e dokumento di Raad van Minister mañana di onderhands, Caminda cu 27 di februari te nan na cambia di busca un par strategico pa opera e refineria y bay over pa bende. Si bo ta bay haci coy, bo tin cu bin Staten? Bo tin cu bin Staten, so Staten a nabo un mandato pa bay busca un par strategico. Ora bo cambia, bo tin cu bin Staten pa Staten duna bo un opdracht nobo. E opdracht nobo mester ta e ora ei habre beti nobo. Dikon bo ta keda sinta na mesa anto habre opdracht ku Clash? Ke ta nifiká ku ta ku Clash bo ta keda muri na mesa kaminda ku eifo nos por bai un bet haña muchu mas tantu sèn. Nos paña tur lokual ku Clash haña aki plus paga nos debenan ku nos tin. Laat mi sa riba nos presupuesto, nos deficit riba nos presupuesto. Pero no, Hulanda un bia mas via di e chow chow den Forti, ku yama señor Rhuggenaath, a bole atende kos pa Hulanda, pa Hulanda haña e pueblo aki na rudia. Anto e no ta bai. E bia aki, segun ami, loke anda sinti den pueblo, nan a pasa e strepi. Anto e strepi ei Nos ta bai para nan. Chau chau ta chiquito. Pero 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 hermano, bo ta kere ta justamente No pero na kante na tambor na kante cacho na tambor. Pero pero bin bek riba e parti ei bin parti riba e parti ei bo ta kere justamente pa motibo ku no por a haña no ta tin interes den e refineria Pa pa operá, pa bo haña operador, p'esei ta e motibu ku a indusí ku e grupo di negosiashon a bai over e ora ei na buska un benta. Pasobra, no, no ta asina ei, pasobra nan no kier a skucha di Charles Cooper from day one. Na momento ku nos a a a bai over i nos no ta haña nuende, nos mes mester bai oper'é tòg. Komo un service center nos mes gana e sèn tòg. E invershon, e invershonnan ta, wak. Zeg maar, e tegenstandersnan, kon e oponentenan ta bisa, e problema ta ku e sèn ku nos mester pa invertí, nos no ta tinele pa drecha loke ku mester wòrdu drechá awor. Ki ki bo pensamentu ta riba e parti ei? Tende, na na mi bisa bo esaki, wak kiko Trin wak kiko Trinidad and Tobago a a kaba di hasi, ok? Nan a kore ku Clash. Ok, si. Kore ku Clash fei nan pais. Pasobra Clash a bin kami un koi un dòler aki. Aye nan. Nan a kore ku ne fei nan pais. E unionnan a tuma e refineria over. Nan a kumpr'é pa 700 miyon dòler. Anto pero nan a bisa, Tende, mi ta paga bo awor aki mes ora. Mi ta kuminsá paga bo aki tres aña. Mi ta pag'é den Kouta di tantu. Dikon esei? Pasobra pa nan mes kuminsá operá nan refineria. Awor, ki voordeel nos tin kompará ku Trinidad? Nos voordeel kompará ku Trinidad ta ku nos tin un Bullenbaai einan ku bo por gana sèn awor kuné. Awor awor bo por gana sèn ku Bullenbaai. Anto kuantu bo por gana ku Bullenbaai? Bo por gana mas o ménos shete miyon, ban bisa entre sinku pa shete miyon dòler pa luna. Skucha bon, no pa aña. Pa luna, ok? Pero laga mi kue ban beulen bai. Keme e e refineria no sa kue, si ta un di e kos ku mi por trag'é komo un profeshonal, e di anto mi por demostrá ku nos mes por oper'é. E di dos parti ta beulen bai. Nan ta broma ku nos pa prome bia den historia nos ta haña un truput di dies mion, kos asina, un truput charge di dies mion. Tende, tende rumannan ku ta skucha i mira nos. Komo un profesional atrobe mi ta bisa boso no kere e tipo di kos pasobra señora Bor i nan no ta bisa bo ku nan a negosha tambe Clash a negosha nan un threshold un threshold ta un drempel bou di e drempel ei Clash no ta paga nos niun depchi ta ora nos subi e drempel ei un threshold anto nos puntra nan ke threshold ta non disclosure non disclosure wen tin un threshold negosha ku e lo sali e lo sali ke threshold ta Clash a negosha un threshold ku nan ke men bou di bou di e threshold ke bou di e drempel ei Clash no ta paga nada ta riba ora subi riba e threshold pero ban bisa ku nan ta gaña dies miyon pa aña dòler dies miyon dòler pa aña nan ta bin bisa pueblo hombo pueblo nos mester ta orguyoso di su nan ta negosha Bo san, sorry, mi dice palabranan trobe, so ami no sa mas ki mi bisa. Tende, ku e Bopec, mi ta ku esun pegá ku nos aki. Boneiru, Bopec. Bopec ta kobra, PDVSA ta kobra su mes, pasobra Bopec di PDVSA, PDVSA ta warda zeti, nan ta kobra 45 dollar cent pa kada un barí pa luna, ok, pa warda zetinan. Si bo bai Bahamas, Bahamas ta kobra su klientenan un dòler mínimo, anto e por subi mas ku un dòler pa kada barí ku nan warda pa luna, pa luna. Awor, mi ta kue Bahamas, mi ta kue Boneiru. Boneiru. Mi ta kohe Boneiru, kasi Boneiru, mi ta kohe sinku dollar cent pa kada barí. Anto mi ta kohe e kapasidat total di Bullenbaai ku ta diesinku miyon barí e por warda, pasobra por ta tin tanki den reparashon, kiko kiko, ban kohe dies miyon so di kapasidat di almasenahe. Si bo al, si bo kobra almasenahe no truput, So, bo kobra almasenahe, bo por haña, ban kont'é, sero punto sinku dòler pa kada barí, mal. 10 miyon barí, mi no sa kue e kapasidat di Bullenbaai. Kuantu bo tin ku haña pa luna? Sinku miyon dòler pa luna di almasenahe. Anto on top of that bo por kobra throughput i on top of that bo por kobra ABB tambe. ABB ta un sort di belasting ku nan ta kobra den den e mundu ei. Pero nos ta bisa no, nos ta keda konforme ku e throughput di dies miyon pa aña. Di un Bullenbaai ku bo a kabi inka dos doshen miyon den dje bo den up and top anto bo ta kue asina ken to regalá klèsje pa un dòler hende loko bo sa mester ta den e pais aki pa asept'é ami ta asept'é Bon, bon, ke men ok. E esplikashon ta asi ku e un dòler ta e toekomstige inkomsten, toekomstige inkomsten ke men ku e loke ku ta bai paga na invershon. Ku ta paga na? Ku ta paga na invershon. Dus Komo Clash. asina? Clash ta invertí? Sí, Clash ta bisa Ok, invertí. anto e pregunta den parlamento tabata ei awor aki atrobe, Kua, ke skema di invershon ta di Clash? Kuantu bo ta invertí den sero pa dos aña? Si e bo no invertí den sero pa dos aña, kita e e sanshon. Kuantu bo ta invertí entre dos pa sinku aña? Si bo no invertí, si bo no kumpli, kita e sanshon. Ban papia riba esei awor no. Pero si bo bisa mi, No, Clash ta bai invertí masha masha hopi sèn mes. Nan a kontestá bo e preguntanan ei? No, klaro ku no. Ok. Non-disclosure, non-disclosure. Nan a keda para riba non-disclosure. Anto wak señor Van Raak a bisa den entrevista ku señora Mavis ayera. E di parlamento mester eksigí Pero, pero, e dokumentonan. Promé ku nos a yega einan, ban, ban menshoná hoy ku pa bende nos propiedat nos mester riba parlamento. Di dos bo ta bisa awor ku parlamento mester eksigí. Nèt promé ku nos a kuminsá ku e entrevista ku bo nos a papia over di nos parlamento. Bo ta kere ku e parlamento ku nos tin akinanan No. por eksigí nada? No. E e e e parlamento 12 rubberstamp-nan ku bo tin nanan ku ku ora bon wak bo tin ku komprendé no ku tur huntu tur e 12 nan huntu nan votonan ku nan haña nan no ta yega kiesdeler. Nan votonan huntu no ta yega 3700 voto ku ta e kiesdeler di e elekshon pasá. Nan tur huntu ta ta yega 3500 i algu, ok? M'a kont'é poko dia i m'a put'é tambe riba Facebook. Ke men di pa nan, nan ta dependé di Forti, nan ta dependé di nan ministersnan pa nan haña voto pa nan ta den parlamento. Anto esei ta e problema ku nos a bin ta vislumbrando komo MFK hopi aña pasá, ku nos a bisa ku no por sigui asina aki ku nos ta bin un reforma pa bo por separá e machtnan di bèrdat. Manera awor aki Congreso na Merca ta pone Trump para recht recht. Bo comprende? Ke meni e e e separacion di machtnan ey bo tin cu bin cu un reforma pa bo por pa bo por tin un parlamento cu realmente ta funciona no como rubber stamp manera e parlamento aki ta dicen. Pasobra aki rato ke laat mi bisa aki unda unda plet ta bay si e laga gobierno cay e bay una bay gana cuanto 2000 y pico florin bek? Ki kleur bo ta bay haci? Ta bay douane bek bay gana. Mi sa ku ta kome pero ora bo pone un loop riba kada un, kada un di nan, unda nan ta bai bek i kiko nan ta bai gana, bo ta bo ta yega na konklushon ta dikon e gobièrnu aki no por kai. Paso no ta nan ta wak pueblo, nan ta wak nan propio saku ku nan tuma e akshon aki, kiko ta e akshon korespondiente òf kiko ta e kontra, kiko nan mes ta bai pasa den despues ora ku nan tuma e akshon aki. Nan no ta tum'é. Charles, Lo nos ta franco cu otro, anto mi ta wak den mi cara, bo ta wak mi den mi cara. Bo a haña cu e trahador di refineria a haci suficiente pa mustra cu nos no ta tuma e coki? No, absolutamente cu no. Ma papia publicamente. Ma bisa e trahadornan leu mais kere boso nan sindicato, boso sindicatonan aki tin boso nan den peticion. Y poco poco cu e ta saliendo sigur cu nan tin bandanan den peticion. Ke meni, ami ta bisa bo, wak bo den bo cara bisa bo, Bo tin rason, nan no a dal man riba mesa, one, ke men nan no a pone e pais aki plat pa mustra e gobierno ku tende, aki ta mi pan, anto ri ora abo a sie bo pan bo por trigger otro pa tambe para tras di bo. Pasobra mañan yos ke por ta nan tambe su pan. Pasobra mañan yos ke por ta, ke men di, ta p'esei mi ta bisa, nan mester ta esun prome yama pa siele, pero ami m'a bisa bon kla ku e manifestashon ta pa. Tur, ke men no solo e trahadó, pero pa salbaguardiá pueblo su propiedatnan. Awor, Bullenbaai, pa mi kabe esun di Bullenbaai pa mi mustra kon mal deal ta, ke men di bo no por bin bisa mi ku bo ta bai ku bo bo mes por kobra 5. dollar cent, sorry, 50 dollar cent pa kada barí, pa kada barí bo ta bo por kobra di e asuntu aki, ke men pa kada barí ku bo almasená, anto bo ta bai bo ta laga clash. Bo sa ki clash bai hasi? E negoshi ku bo mes por hasi, pasobra Guyana ta hañando Zeta. Aki rato kos klara na PDVSA ku nan mester di almasenahe. Surinam ta hañando zeta, por Surinam tin mas ver van ya Guyana kuminsa produsi kaba pa fin di aña aki nan ta kuminsa produsi, pero Surinam ta tarda un tiki mas. Pero mi ke bisa bo ku e negoshi ku Clash ta bai hasi, Clash a negosha masha bon, pasobra Clash, ok bon, bo sa ke truput? Ok truput, pero ki Clash ta haña? Clash ta haña almasenahe. Boso no komprendé mi o boso no ta komprendé mi? Almacenahe. Ke men mesko ku Clash tin, Clash ta haña masha hopi kas mes pa bai hür. Anto abo ta haña esun ku ta drenta e kas ei òf sali e kas ei. Ke men e tres hende òf kuater hendenan ku drenta kada kas pa pa drenta sali, esei bo ta haña. Esei ta truput. Pa hende por komprendé un kas. Ke men Clash ta haña e tanki, kada un tanki ta un kas. Ke men Clash Clash ta haña bintinuebe kas, bintinuebe tanki. Pa e bai verhuur kas, almacenahe. Anto nos ta baña, ok, an tres hende ta den kada kas, keme nos ta haña tres be bintinuebe hende, kada be ku nan kana drenta kas i sali bek, nos ta haña un trupucha dies dies miyon pa aña. Kaminda ku e bulk di e sèn ta clash. Clash ta haña e kos aki pa bai hasi negoshi ku Guyana. Esei mi ke pa pueblo aki komprondé. Anto, dikon nos laga clash asie kaminda ta nos kos, ta nos propiedat, ta nos patrimonio ku nos mes por hasi? Anto e ora mi ta yega na e lokual ku mi a bisa den e statement i den nos moshon nos a ponele, nos a pone den nos moshon tambe, kaminda nos a bisa te aki, nos a ponele, nos a bisa e artíkulo di e Bupo-verdrag, tambe busk'é riba internet, Bupo-verdrag, Versverdrag, artíkulo unu le twee. Artíkulo unu, insiso dos ta bisa, Alle volken kunnen ter verwezenlijken van hun doeleinden vrijelijk, vrijelijk beschikken over hun natuurlijke rijkdommen en hulpbronnen, evenwel onverminderd eventuele verplichtingen voortvloeien uit internationale economische samenwerking, gegrondvest op het beginsel van wederzijdse voordeel uit het internationale recht. En wat ding? In geen geval, mi ta bolbe ripití, in geen geval mogen een volk zijn bestaanmiddelen worden ontnomen. Kiko nos ta siendo awor aki ku Clash? Nos ta ontneem un bestaanmiddel di nos patrimonio, di nos natuurlijke rijkdom i nos natuurlijke hulpbron ku ta nos hafnan. Ke meni Violando artíkulo unu, insiso dos di vèrs i di Bupo. Nos tin ku aseptá e kos aki komo pueblo? Awor, Chaleco, mi ta mi por comprende di otro banda. Anto no nos yega na RFA prome ku nos sera e programa. RFA. No, mi si por besora, ami ke asumi esaki obviamente. Si bo mira bon, nos a gasta kaba shen dies shen dies miyon kaba buskando un partner. Nos ta gastando awor ki ochenta miyon mas pa mantene Un grupo na trabou sin tin trabou pa nan. Gobierno regional ta yama bo awe minta y come bolo bele brood bisa bo señor Cooper ata aki. Esaki ta situacion cu nos a haña nos aden. Nos no ta tin otro alternativa mirando cu PDVSA isla ta un area di economia mayor cu tin masha masha consecuencia na pais. Kiko bo por aportá ku den e momentunan aki pasobra simplemente nos ta loma kontra muraya ku no tabatin otro alternativa. Wak, nan bisa asina aki, Gobièrnu Rhuggenaath lo no yama mi i si nan yama mi, bo tin ku yama mi ku nos ta kita e lokual ku tin riba mesa fi clash. Pasobra e ora ei bo ta bin yama mi pa hinka mi den bo kurá. Anto ami no ta bai den e style ei di politika ei. Dikon mi no ta bai den dje? Pasobra. Bo sa kuantu be m'a manda pa Rhuggenaath mi proposishon? M'a manda dos be proposishon. M'a manda di mi ta tin sinku alternativanan, ke mi ta tin sinku alternativa. Anto se m'a narrow down, ke mi di, ke mi se m'a mand'é pa señor Rhuggenaath, personalmente m'a dun'ele den su mail. Despues m'a narrow down riba esun ku m'a kere, ku ta e service center. Anto e ora e service center di kon a kue mi di e e ta un oportunidat di oro. Kòrda bon, e service center no por no ta por trinta aña pasá, e no ta por diesinku aña pasá, e no ta por dies aña pasá, e no ta por tres aña pasá, ni e no ta por aña pasá. Dikon? Pa hende por komprende eso, nos a bisa unda bo ta ta. Bo sa e tipo di semper di preguntanan semper. Pasobra nos ta ta mará den un kontrato ku PDVSA, ku ta kaduká òf ku a kaduká 30 di 31 di desèmber. Ke meni mi no por a hasi nada basá riba e kontrato ei, pero lokual ku sí mi a hasi ta prepará pa bin ku un alternativa real i viabel pa na momento ku e oportunidat presentá, pa nos tin esei, pa nos grab esaki i hasi Kòrsou e Singapur di Karibe. Mi ke pa e pueblo komprondé ku ta un oportunidat di oro ku a presentá aki pa nos realmente paga tur nos debenan den un kantidat di aña, operá e refineria trouwens, operá e refineria safe i operá e refineria komo ta bisa winstgevend pa den Un kestion di tres aña bo ta pone bo refineria up and top. Up and top mi ke meni kompañe no kome ei malu, no pa bai widen, widen the barrel, mas bisa amplia e barí, deep the barrel, ke meni bin ku flexi koker ku kiko pa bo bai kibra e, no. Mi ta pende kinan operá e refineria kimando gas ku bo no ta polushoná niun bario pa bou mas. Kuantu bo mester p'esei? Tambe m'a kalkulá kaba. Bo mester di e pro den próksimo tres añanan pasobra ta pouatina paulatinamente bo tin bai invershon. Ni mas ku baña nan bisa aki, ni mas ku baña un biyon awor aki, bo no por hasi e proyektonan ei den un aña. Mi ke físikamente no ta bai. Mi sa ke pa boso komprondé. Pasobra hende por kuestioná dikon tres aña. Pasobra mi ta mi ta eerlijk den e kos aki. E no ta bai awor aki. Nan bisa kuenta di klas bai invertí. Pa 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 laat me zeggen pa pa bo por saca productonan na kico pa subi merca mercado americano e coy ta dura het is het is zeven jaar en meer. Proyecto Parek di Isla tres biyon ta over zeven jaar en meer. Paso e no ta bay fisicamente. Ok, pero kico si bo por haci fisicamente den proximo tres añanan? Si bo tin ongeveer 800 pa un biyon dollar, anto mi ta splica bo unda mi ta yendo aki, e ora ei bo ta pone cru di parti di esei bo tin ke manda un 300 miyon dollar lai den cru, un 400 pa 500 miyon dollar den refineria, bo ta yega 800, anto por ta por ta 100 of 50 den Bullenbaai pa dis pa bo touch up. Ya caba bo a pone tur e tres entidadnan Up and top den proximo tres añanan pa produci, pa produci limpi pa cu medio ambiente, anto unico cu bo falta awor pa bay den e parti di deepen the barrel. Anto kita bira bo mercado, e mercado cu bo tin años caba cu PDVSA tine y PDVSA ta perdiende cu ta Caribe. Tur Rafineria a sera den Caribe. Awor tende kico e grapiasnan aki ta bisa bo. No, door cu tur refi, ah, bo sa mester wak tur rafineria sera, Aruba sera, kico sera, Saint Croix sera, kico sera, Saint Croix ta bay abri awor aki bek. Anto ora nos rafineria ta perdiendo balor. Blow my mind. Ta, na, claro toch, ora tur sera, ken ta keda kesun cu tin cu ofrece? Ta refineria Isla toch? Di Corsou. Ke men ta nos por gana sèn awor den tur esaki toch? Ke men di sinku minuut pero mi ta kere papia riba e parti di erfpacht. Ye, pasobra apa tambe tin ku bai nos tin un yamada tambe Si, nos tin ku. ok, ok. Dice erfpacht. Awor un homber di erfpacht, bo sa kuantu aña mi ta minister di Diputado. di diputado, minister di tur di kos ei. Bo ta bin bisa mi bo ta kontentá ku diesinku miyon di erfpacht, dòler di erfpacht? Erfpacht Un nota ami, na 2012 tin e raport di Omaira, bo ta gusta tur raport den. Raport di Omaira, Omaira di Francia ku tra a tra entre otro den e raport, sin mi no ta era. Pa CP, CPA, ok? E raport ta indica ku esun di mas menos, ke esun di mas malu, e tereno na pos sinku ku pos kuater, esun te banda di Schottegat gaat weg aya, tin un balor di shen sinkuenta do, shen sinkuenta florin. Florin pa vierkante meter. Esun na awa, esun na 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 Bullenbaai i na awa, eseinan tin un balor di 350 florin. Esei ta e grondwaarde. Artíkulo ocho di Domaniale Gronden, pasobra esei bo tin un kue, a anke ku e e parti di erfpacht no ta kai, e ta kai den Burgerlijk Wetboek sinku, titel zeven, oké, artíkulo ochenta bai ariba. Pero pa bo por kue, pa bo por kalkulá e e kanon, bo tin ku kue e maneho di gobièrnu, zes por, den lei, zes por sènt van de grondwaarde. Kue esun di mas malu ku ta 150. Bo a bisa tur tereno riba isla i tur tereno na Bullenbaai ta bali solamente 150 florin ta na grondwaarde. Ban ku esei, pa mi por mustra pueblo ta kon malu e nan ke negoshá. 150 gulden ku e 6% di dje ta 9 gulden. E ora ei bo kanon mester ta por lo menos negen gulden. E ora ei male no, mi ta duna Clash no 5000, no 50.000, no 500.000. Nos ta bay duna Clash 5 miyon vierkante meter, 500 hectare, un hectare ta 10.000 meter cuadra. Mal 500 hectare cu nos a duna Clash, mal 500 be 10.000, ta 5 miyon hectare di prime tereno di bo economia bo ta entrega den Gary Clash su man. Ora cuanto mi tin cu gana na erfpacht? Mal cu nuebe. Mal cu nuebe, 45 miyon mi tin cu gana na erfpacht. Anto. E señora borda y bisa bo, No, ami ta kico, ami ta, wak kico nos a haci na Yantil? Bo haci locual cu bo haci na Yantil e ora no. Ke mendi, bo ba, ba, ba cumpra e erfpacht barata, anto abo a bay bende e erf, e, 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 ke men, bo a cumpra e tereno barata, anto abo a bay haci erfpacht riba e tereno, anto bo ta cobra cada un hende cu ke biba na Yantil cuanto cent? Pero bo bisa cuanto? Doshen, treshen mil, sorry, doshen, doshen pa treshen florin pa meter kuadrá, tòg? Un ta esei bo ta hasi na Yantil? Awèl, hasié tambe na Kòrsou, no? Si bo ta bai duna Gary Clash, pakiko bo tin duna Gary Clash ora pa diesinku miyon florin pa aña so di erfa kaminda ku bo sa ku e grondwaarde 150 florin mínimo, anto ora 9% di dje mal 5000 vierkante meter, Gary Clash tin ku paga nos 45 miyon florin tur aña. Anto e ora ei nos por kombersá. Tres dia mas karu eigenlijk ora. Este ora nos por kombersá. Ke meni no bin no bin ami mi ta bole mi ta challenge atrobe. Señora Bor of bosan tur huntu di PMO huntu ku RDK ban un debate públiko na radio, televisa i etcetera ami kontra bosan tur. Ami kontra bosan tur. Ban un debate públiko. Zo laga nan tuma e challenge. Eso ta mira ku nos ora di yegado. E programa aki ta bai dos ora largo i nan nos ta kla pa tuma e challenge. Toma. Si nos a Eso de kon prome ku bo bai nos no tin si na un emisora. Si menos nos sobra menos ku un minuut. No, no problema. Toch ami No, no, pero ami lo pidi toch no, ami nos pidi dispensa pasobra nos ta bai hali toch dies ora kaba. Mi kier a pidi toch nos dispensa señora Larmonie. Nos tin pendiente pa nos a yam'é awe tambe pa e duna su punto di bista pa loke ta trata e opiniestuk ku el a skibi tokante di erfpacht. Mi ta primitié ku otro siman sin falta nos lo kuminsá awe ei ku e parti di señor Larmonie ku ta abogado Larmonie ku ta un amigu di nos ku tambe a skibi un tremendo stuk ei. Nos ke laga tambe kompartí esaki ku nos oyentenan pero lamentablemente mi telefòn baha anto nos no a alkansá di yam'é pasobra manera bo a kustumá Charles Cooper sa babia. Hermano. No, ami di abosan danki di por a permiti mi, casi bisa vrijelijk, pa mi por expone e locual mi expone, pa mi por demostra e pueblo aki cu mester bin un manifestacion grandi di pueblo ta bay bini pa para e asunto aki. Anto ora nos haci yamada, e bia aki ami mi ke mira mil hende den Punda. Pero Mi ke ken, mira. ken, ken, ken ta bay manifesta, No, no, Charles? e pueblo di Corsou. Pueblo, wak, ta pueblo di Corsou. Ta su propiedatnan ta bai den man di tersera. Anto ta pueblo di Kòrsou tin ku para e asuntu aki. Kon e ta par'é? E tin ku par'é ku masa. Nos no ta par'ele ku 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 mil hende den ku ami ami ta bai verwagt ku entonces nos ta bai hasi e esfuerso pa e bia aki nos pone hopi pero hopi hende riba pia pa nos para e asuntu aki. Mester par'é anto no tin ku anto awor aki no ta Charles Cooper awor aki señor Vará ku ta un otro un parlamentario ageno a bisa bo tende ki Clash ta un gevaarlijke vent. Gevaar, el papia di gevaarlijke vent. Ke men di, ku otro palabra, si, si bo sa mes, wak, bai wak entrevista ku Mavis Albertina ayer, anto, anto e ora ei wak señor Van Raak, ku ta un hulandes europeo, a papia di Gary Clash. Anto ora ki mishi nos na mesa ku Gary Clash? Pero bo, pero bo kontesta no ta riba mi pregunta, si Rocraat yama bo, Bo dispuesto di papia pero bo tin kondishon. No, e kondishon ta papia sin nada riba mesa. Ban kiko ta bon pa Kòrsou. Anto ri abosan ta bini ku bosan ko kiko ta bon pa Kòrsou, anto ami ta bin ku Service Center. Lokual nos bisa Service Center, anto ri nos ta bai Service Center, anto nos ta bai paulatinamente, nos ta gana hopi sèn pa nos hasi Kòrsou realmente e Singapur di Karibe i nos lo no tin mester di Hulanda pa niun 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 depchi ni nada pasobra awor nos mester gana nos sèn por fin. Zo super, nos ke gradisi bo. Nos tin operador nobo awe, ku ku Rietnti ta dale dal kosero beki. Danki Charles. Sí. Bon, bon, sí, mi tambe ta yama boso danki i mi ama semper pa boso invitá mi, lo mi ta ei pa nos interkambiá i informá e pueblo. Nos señor tambe, danki un bia mas pa permití mi den bo kas. Un bia mas, nos amigo Larmonie, nos disculpa, pero otro siman prepara bo, bo ta ei pa habri nos programa. Danki nos oyentenan i pasa un dushi weekend.